Matthai bung 23. Laigelhmi leh Pharisaite demna. Jesu'n mipite leh a nungzuite kiangah thu a gen hi. Mosi tutphah ah laigelhmite leh Pharisaite a tu uhi. Huaiziakin a hon hilh peuhmah uh hilh hih unla zui zel un. Amau thilhih bang zaw hih tuan kei un, gen zaw a gen ua, a hih tuan kei uh. Puakgik haksatak a bawl ua, mite a suan ua, amau lah a khutzung un leng a khoih nuam kei uh. A thilhih tengteng uh mihing muh ding a in ahi, a hih zawk uh a thilbuh uleh a khipte uh a liansak ua, a puan mongkai uh a sausak ua, ankuangluina ah mun hoih pen leh synagogue a tutphah hoih pen leh dawrmun a chibai buk leh min Rabbi, Rabbi a chih bang un a deihtuam se uhi. Nou zaw Rabbi chih in om kei un, sinsakpa khat na nei ua, nou tengteng unaute na hi uhi. Huan leitungah kuamah a pa chi kei un, na pa uh khat kia vana a om hi. Heutute chih in om sam kei un, heutu khat na nei ua, amah Khrist ahi. Na lak ua thupi pen na sikha ua a om zawk ding ahi. Kuapeuh kiliansak a dai ding, kuapeuh kingaineu pahtawi in a om ding hi. Pharisaite lepchiahna mohpaihna. Himahleh nou laigelhmite mi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Vangam lampi mite na khaksak ngal ua, nou lah na lut ngal kei uh. Mi a lut dingte lut ding leng na phal kei zel uh. Laigelhmi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Meithai inte na ne gai ngal ua, thumna saupi mi khemna dingin na nei ua, huaiziakin mohna lian sem na mu ding uhi. Nou laigelhmi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Phungkai khat lel bawl dingin tuipi leh gam na pai kimvel ngal ua, huchibang a a hong om takin amah noumau leh nih in gawtmun ta in na bawl uhi. Nou makai mittaw, kuapeuh temple lou a kichiam bangmah ahi kei, kuapeuh temple a dangka eng lou a kichiam zaw tangtunsak ding ahi chih chite aw, na tung uh a gik hi. Nou mihai leh mittawte aw, a bang pen thupi zaw a, dangka eng hia ahihkeileh dangka eng siangthousak temple? Kuapeuh maitam lou a kichiam bangmah ahi kei, a tung a thilpiak omlou a kichiam in a tangtunsak ding hi ahi, na chi uh. Nou mittawte aw, a bang thupi zaw a, a thupi zaw a, a thilpiak hia, a thilpiak siangthousak maitam? Huchiin maitam lou a kichiam peuhmah zaw maitam leh a tunga om tengteng lou a kichiam ahi. Huan temple lou a kichiam peuhmah zaw temple ah leh a sunga tengpa lou a kichiam ahi. Huan van lou a kichiam peuhmah leng Pathian laltutphah leh a tunga tupa lou a kichiam ahi. Nou laigelhmi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Pudina, mohori, zira, sawma khat na pia ua, dan khawk zaw, diktatna, zahngaihna, ginomna na limsak ngal kei uh. Himahleh hiaite eive na hih ding uh, a dangte hihlou tuanlou in. Nou makai mittawte, thousi khisiang a sangawngsau nawmvalte aw, laigelhmi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Nou leh kuang polam na hih siang ua, a sung lah lepgukna leh kideklouhna in a dim uhi. Nou Pharisai mittaw, nou leh kuang sunglam hih siang masa un, a polam leng a hong sian theihna dingin. Laigelhmi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Hansuang nuhngou, polam a kilawm tak a kilang, a sunglam misiguhte leh nin chiteng a dim bang ahi uh. Nou leng huai bangin a polam in polam ah mihing mitmuh in diktat takin na kilang ua, na sunglam uh bel lepchiahna leh gitlouhna in na dim uhi. Jesu a thuakna ding genkholhna. Nou laigelhmi leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uh a gik hi. Zawlneite han na lam ua, mi diktatte hante leng na zem uhi. I pipute damlai a na om hitaleng, zawlneite sisan suahna ua panglou ding hi hang a, na chi uhi. Huchiin zawlneite thatte suante na hi uh chih na kitheisak uhi. Na pipute uh hih bangin sem zom tou ngal un. Gulte leh gulsuante aw, Gehenna vaihawmna bangchiin na pel thei ding ua? Ngai di ua, huaiziak mahin na kiang uah zawlneite, a mipilte, laigelhmite ka hon sawl ding. Khenkhat na that ding ua, cross ah na kilhden ding uh. Khenkhat na sinagog uah savun khauin na zep ding ua, khoting ah na sawi zel ding uhi. Huchiin Abel mi diktat tak sisan akipan temple leh maitam kikala Barak tapa Zekaria in na that uh sisan tanin, leitunga mi diktat sisan na suah tengteng uh noumau tungah a hong tung ding hi. Chih taktakin ka hon hilh ahi, huai tengteng tu khang tungah a hong tung ding hi. Jerusalem khopi Jesu'n a kahkhum. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlneite that, na kiang ua a hon sawlte uh suang a na denglum a, akpiin a noute a khanuaia a opkhum bangin na tate bangzah vei opkhum ka tum a, himahleh na ut kei uhi. En un, na inn uh a vuaka taisanin a omta. Kon hilh ahi, Toupa mina hongpai a hampha hi, na chih masiah uh, tuban na hon mu nawn ta kei ding uh, a chi hi.